Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 5, a neu 27 pan 32 ciang. Tua khit ciangin Jesu paikhia a, Levi kici siahdongpa siahdonna zum inn ah tu-in a om a mu hi. Jesu in ama kiangah, "Ka nung hong zui in," a cih ciangin, amah dingin a neihsa khempeuh nusia-in a nung a zui hi. Tua khit ciangin Levi in Jesu adingin an nekkhawm pawi lianpi khat a inn ah a bawl hi. Tua lai-ah amaute tawh an ne-in a tukhawm siahdongte le midang tampite zong a om uh hi. Farisee-te le Lai Siangtho siamte in a nungzuite kiangah, "Note in bang hangin siahdongte le mawhneite tawh an nekhawm, tui dawnkhawm na hi uh hiam?" ci-in a phunsan uh hi. Jesu in, "Cidamte in siavuan kisam lo uh a, cinate bek a kisam uh hi. Midiktatte a sam dingin hong pai ka hi kei a, mawhneite a kisik kik nadingun hong pai ka hi hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.